Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: дорын пукиськон пайдалыко. Пётр Пушкин дораз уг мӧзмы. Мар со пӧраз, рецептэныз тӥледыз но тодматоз. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Котькуд нунал аслэсьтым семьяме шумпоттӥсько пӧртэм сиёнъёсын. Ну, кин интернетэз учке, со тодэ луоз, мон яратӥсько пӧраськыны шуыса. Туннэ уг тодӥськы, мар пӧрмоз, но мар ке но пӧрмытом дыр. Туннэ мон лэсьто сиён, кудзэ прям ваньзы ярато сиыны, особенно мынам кузпалы, пичи пие, тросэз куноос лыкто ке мон доры, мон соосты соку ик пӧрасько, малы ке шуоно, со пӧраське туж ӝог и пӧраське туж капчиен. Ми туннэ пӧраламы настоящий южный сиён, хачапури нимаське, мон же южный, Алнашысь. Сиён но луоз сыӵе ик. Ну, кутском. Милемлы кулэ луоз али сыр. Сыр алнашский ӧвӧл, сыр магазинысь, сулугуни нимаське. Ми сое али поттӥськомы тёрка пыр. Самоизоляция вакытэ нокин куное уг ветлы. Но озьы ке но, трос дыр дорын пукиськод, интернет не втыкает ни. Уд ни тодӥськы, мар интернетысь учкыны, малы ке шуоно, зэмзэ но, улонын туж трос интернет луэ, нокыӵе видео учкеме уг поты. Просто пуке, потэ киын маке но лэсьтэме. Так, всё. Табере милемлы кулэ луоз тае ваньзэ поныны. Даже тани мур тусьтые. Всё, ми сое мур тусьтые понӥмы. Кӧня ке сое тазьы киынымы ӝутъяломы, мед со воздушный луоз. Малы ке шуоно, со пуксе. Та куке со таш-таш лякиське, со умой ӧвӧл. Табере татчы поныны кулэ сметана. Кин кӧня яратэ, мон понӥсько шоро-куспо. Просто басьтӥськом, ум жаляське. Одӥг, кык, куинь. Табере та сметанаез милемлы сурано. Вань кык вариант. Можно сураны киын, но куке киын сураськод, со опять ваньмыз лякиське, таш-таш луэ. Соин ик мон сурасько вилкаен. Учкод, кык вилка. И тазьы сое учкод. Сураськом, сураськом. Ну, тани асьтэос адӟиськоды, солэн быдӟалаез но пичигес луиз ини, быдэсак сметанаен пыӵаз. И всё, сурамы, и табере огдырлы сыр сярысь вунэтыны луэ, малы ке шуоно, табере милям тесто. Огшоры тесто, кудӥз вузаське магазинын, та маялэн тесто чырсамын, чырсатэмын шонергес дыр. Вот, поттӥськомы, кӧня милемлы кулэ. Та кие лякиське, прям туж зол кие лякиське, соин ик медаз лякиськы шуыса, мон чуть-чуть гинэ кулаз, прям трос кулэ ӧвӧл. Всё. Та тестолэсь милемлы лэсьтыны кулэ сыӵе котырес арбери. Ну, кин кызьы лэсьтэ, мон дышетскемын ӧвӧл сиён пӧраны. Мон лэсьтӥсько, кызьы мынам пӧрме и кызьы мон адӟисько. Соин ик, тӥ ке зэмос профессионалъёс та ласянь и валаськоды, что мон вообще янгыш лэсьтӥсько, вождэс эн вае, кызьы но, эшъёс. Мон ведь дышетскемын ӧвӧл та удыслы. Кин ке но малпа дыр, капчи шуыса, а зэмзэ вераса со. Мон самой главнойзэ вунэтӥське. Лэзьыны кулэ одно ик духовкаез, малы ке шуоно, пока мон та ужен вырисько, милям духовкамы как раз вуоз. Тае пыжыны кулэ, ну, 195, 200 градус пӧсьын, ог 20-25 минут ӵоже. Кинлэн ке но духовкаез золгес ке, соослэн ӝоггес луоз. Учкелэ, эшъёс, малы ке шуоно, солэн вылыз ӵужектӥз ке, всё, басьтоно ини. Али мон лэзё духовкаез. Так, 220, чертом 200-озь и всё. Няньмы дась, тестомы дась ини. Зӧкталазъя кӧня солэсь, ну, сантиметрлэсь чуть-чуть пичигес дыр, а диаметрызъя, ну, кӧня со, сантиметров 30 дыр кызьы ке. Можно бадӟымгес лэсьтыны, можно пичигес, но мон лэсьтӥсько шоро-куспо, малы ке шуоно, кӧня ке дыр ортчыса ми талэсь аспӧртэмлыко лэсьтомы пыж. кытчы пономы тани та арберимес, сырез, кудӥз сметанаен сурамын. Бадӟым лэсьтӥськод ке, сыр трос кулэ. Пичи лэсьтӥськод ке, сыр вылысьтыз уртчыны кутске. Соин ик лэсьтӥськод ке шоро-куспо, со самой-самой тупасез, самой-самой интыяз луэ. Так, табере пичияк лайфхак мон тӥледлы возьмато, кудӥзлы, может быть, кин ке но дышетӥз ини, но мон кызьы карисько, может быть, кин ке но понна луоз прям вау, открытие. Куд-огез эшъёслы возьматӥсько ке, соос прям паймо, кызьы пе азьло мон улӥськем сое тодытэк. Милям татын противень, противень вылын понэмын обычный бумага, бумага для запекания. В общем, эшъёс, вань соос кык пӧртэмлыко, вань дунтэмез и вань дуноез. Дунтэмзэ ноку но эн басьтэ. Малы ке шуоно, дунтэмаз ваньмыз лякиське. Дунтэмзэ одно ик вӧяны кулэ, а дунозэ можно вӧятэк но. Мон кӧня ке коньдонме жаляй и басьтӥ дунтэмзэ, и соин ик мыным тае кӧня ке вӧяно луоз. Басьтӥськом огшоры скал вӧй, куштӥськом сое татчы. Ну, мон карисько тазьы. Мыным озьы капчигес. Тӥ яратӥськоды ке кисточкаен, кисточкаен, сёмой, можете кисточкаен карыны. Всё, ми тае зырамы. Табере кызьы та арбериез пононо татчы? Туж капчи. Кутӥськом тазьы и кутскиськом бергатыны. Бергатӥськом, бергатӥськом, бергатӥськом. Луиз ӵошен пӧртэмлыко трубка и понӥськом татчы. Опс. И обратно. Всё. Табере адӟиськоды, со милям кӧня ке вылтуссэ ыштӥз. Чебер мед луоз шуыса, ми сое али сейчас тупатомы, радъяломы. Всё. Тупатӥмы. Табере тоже пӧртэм амалъёс вань, кызьы сое куасалляны, берыктыны. Мон кызьы карисько, мон кутӥсько и просто и тазьы дурзэ ӝутӥсько. Ӝутӥсько. Борт лэсьтӥсько, в общем. Ӟуч сямен вераса. Да. Всё. Ми сое ӝутӥмы. Табере лэсьтомы сыӵе, ну, кызьы шуом, пыжлэсь кутсконзэ и пыжлэсь быжзэ. Просто кутӥськом. И тазьы тани бералтӥськом. Можно кык пол бералтыны. Всё, бералтӥм. Табере та палзэ но озьы ик. Милям пыжмы дась, табере самый ответственный момент. Тани та лэсьтэм сырмес милемлы пононо тани татчы. Тоже дыртытэк. Понӥськомы. Оп. Тазьы. Тазьы. Таӵе тани бадӟым кусокъёс медаз луэ. Весьчи кариськомы, сэрттӥськомы, кесяськомы, малы ке шуоно со лякиське отын луыса. Ми сырмес интыямы, трос ке сырды, ваньзэ поныны эн тыршелэ, малы ке шуоно со урчоз. Тани мынам, мон тросгес лэсьтӥськем, мынам кылиз, соин ик мон ваньзэ ӧй поны. Мон синмые адӟисько ини, кӧня поныны кулэ, ӧжыт или тросгес, но мон понӥ шоро-куспо. Но кӧня ке тазьы тани шораз каромы пась. О, значит, кылдэ, пик кариз. Это значит, духовка вуиз. Всё. Татчы мон шораз кӧня ке вис лэсьтӥсько, бӧрысь валалоды, малы со вис кулэ. Табере кутӥськом тазьы. И опс. Вот и всё. Инмарен валче келяськом сое татчы. Ну, эшъёс, быдэсак ужмы вуэмын ӧвӧл на, самой ческытэз тӥледыз вите азьпалан, но бӧрысьгес возьмалом, ку со вуоз. Та ваньмыз ӧвӧл ай, малы ке шуоно, милемлы кулэ луоз на поныны курегпуз. И кин ке но быдэс курегпуз понэ, а мон яратӥсько курегпузлэсь ӵужалэзэ гинэ, шорзэ гинэ поныны. Так, опс. И пушказ. Так, всё, понӥмы. И кылиз на Кӧня ке гинэ, кӧня ке гинэ кылиз. Ми тае келяломы духовкае эшшо 2-3 минутлы. Мед вылыз кӧня ке пыжоз курегпузэслэн. Всё. 2 минут возьмаса, милям сиёнмы вуоз, и сое луоз ини сиыны. Ну, сое, эшъёс, милям вуиз тамы, табере кылиз самой валтӥсез. Кысоны, кысыны. Усёз-а, уз-а та? Усиз ке? Ага, пӧрмиз! Поттӥськомы сое татчы. И кариськомы. Хоп! Малы та туж сытный сиён, малы ке шуоно, татын курегпуз, татын сыр. И эшшо мон отчы ютто на, мон отчы ютто на скал вӧй. Одӥг. И всё, кӧня ке со мед сылоз, скал вӧй шуналоз. Вот ческыт. Нош али, эшъёс, вуиз тужгес но дыльды виямон вакыт. Мон чайникме пуктӥ ини, со мынам пӧзе. Ай, оскалтомы, мар пӧрмиз, оскисько. Ох, ческыт дыр. Мон Инмар. Зэмзэ но мон Инмар. Эшъёс, гуньдэ дыльдыеныды, а мон тӥледлы шуо, милям самоизоляция азьланьтӥське, соин ик пуке дорады, доры умойгес, пӧралэ сиён, лыдӟиське, утялтӥське, малы ке шуоно, та секыт дыръёс одно ик ортчозы, вуомы ай поръяса но калтыртыса. Ческыт мед кошкоз.